أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين دهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. Dan jangan engkau berjalan ke masjid itu dengan berlari-lari, dan berjalanlah dalam keadaan yang tenang dan tentram. Jadi kita disuruh menjaga di dalam sembahyang agar tetap tenang dan khusyuk, di antaranya agar sembahyang kita kada terganggu adalah jangan begegasakan, jangan bebukah-bukah, yang walaupun bila kita kada bukah tadi menyebabkan kita masbuk untuk salat berjamaah di masjid. Nah, sama itu. Karena larangnya untuk khusyuk di dalam sembahyang. Nah, al-khusyuk ruhus shalah. Dan baca olehmu ketika berjalan itu. Jadi ketika kita berjalan, ada nang dibaca. Ya kah, semalam sudah kita bahas itu masalah handak tulak mulai rumah ke masjid. Nah, ini ada bacaannya. Bagus dihafali, ya kah. Allahumma bihaqqis sa'ilina alaika, wa bihaqqir raghibina ilaika, wa bihaqqi mamsyaya hadza ilaika. Fa inni lam akhruj asyaran wala bataran wala riya'an wala sum'atan, bal kharajtu ittiqa'a sakhatika wa ibtigha'a mardhatika. Fa as'aluka an tunqidhani minan nar wa an taghfira li dzunubi fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Nah, itu bahasa Arabnya. Jadi bahasa Arab bagus ai dihafali, ya kah? Allahumma bihaqqis sa'ilina alaika wa bihaqqir raghibina ilaika wa bihaqqi mamsyaya hadza ilaika, fa inni lam akhruj asyaran wala bataran wala riya'an wala sum'atan, bal kharajtu ittiqa'a sakhatika wa ibtigha'a mardhatika. Fa as'aluka an tunqidhani minan nar wa an taghfira li dzunubi fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Nah, adapun artinya yang bila kada hafal tu bahasa Arabnya, doa nang dianjurkan dan dibaca, diamalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini artinya barang paham. Berdoa mulai rumah, paham lawan doa ini isinya apa. Nah, artinya, hai Tuhanku, dengan berkat hak orang yang memohonkan atasmu, bihaqqis sa'ilin, dengan hak berkat orang yang memohonkan atasmu. Artinya orang nang meminta, nang kada pernah berputus asa. Padahal gelombang-gelombang kada kabul tu rancak ja inya dapati, cuman inya kada putus berdoa. Nah, dengan berkat orang nang berdoa kada pernah putus asa, Tuhan ai. Dan dengan berkat hak segala orang yang kasih atasmu, bihaqqir raghibin. Lawan Tuhan ai dengan berkat orang yang cinta lawan pian, orang yang sayang lawan pian, nang kada pernah hatinya melelek nang lain pada pian. Inya dasar bujur cinta, diuji kaya apa aja cintanya kada begerak. Diuji kaya apa aja kadada melelek nang lain. Nah, berkat orang ini ya Allah. Dan dengan berkat hak perjalananku ini kepadamu. Artinya kita bejalan mulai rumah ke masigit itu ada hitungan ibadah. Nah, berakat bejalan ulun ni Tuhan ai. Maka jar sidin pulang, bahwasanya tiada aku keluar karena kejahatan, dan tiada karena kebesaran, dan tiada karena ria, dan tiada karena sum'ah, minta dangar, minta lihat. Dan hanya saja aku keluar ini ke masjid, maksudnya karena memeliharakan diriku daripada murkamu. Nah, dan berkehendak akan keridaanmu. Nah, tikas situ dulu tuh kawa kita memaham. Artinya keluar pada masigit, ya kah, niatnya kada hendak besombong, kada hendak minta lihat, kada hendak minta dangar, yang walaupun orang melihat, orang mendangar, orang memuji, tapi sombong ria sum'ah kadada di hatinya. Nah, apa kahandak? Mudahan jar sidin, Tuhan pian jagaakan ulun daripada murka dan ulun handak ridho pian. Nah, jadi doa ini, doa ke masjid ini dimulai dengan kalimat bihaqqis sailin, bihaqqir ragibin, bihaqqi mamsyaya. Artinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malajari lawan kita untuk maambil barakat. Nabi malajari lawan kita cara untuk bertawassul. Bihaqqis sailin, bihaqqir ragibin. Orang nang maminta kada pernah putus asa, orang nang mencinta kada pernah melelek nang lain. Artinya ni zat kita meminta barakat lawan urangnya, lawan zatnya. Nah, jadi di sini kita disuruh, bahkan diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maambil barakat. Maambil barakat maksudnya bahwasanya ketika kita handak minta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala, handak melihat kekuasaan Allah taala, nah, kita disuruh Tuhan mencari makhluk, mendatangi makhluk, nang di makhluk itu ada cerita Allah menampaiakan kehebatan sidin. Ada sebuah fungsi yang di situ kita kawa melihat Allah Ta'ala itu kuasa. Nah, itu. Jadi kita ketika memakai sesuatu, maambil barakat. Arti barakat itu ziyadatul khairil ilahi, bertambahnya kebaikan dari Tuhan. Tak kita datangi nasi, kan kita minta tolong lawan Tuhan handak minta kanyang. Lalu kita datangi nasi, kita ambil nasi, kita makan nasi, timbul kanyang. Nah, kanyang tu berakat nasi. Karena nasi tadi datang dan kita datangi, inya di situ menampilakan Tuhan itu kawa manganyangakan. Cuman si nasi sedikit pun kadada hubungan antara nasi lawan manganyangakan. Nang manganyangakan Allah, nasi hanya menampaiakan Allah kawa manganyangakan. Jadi bila kita maambil barakat, kita maambil nasi, itu sama kita sudah melihat betapa Allah Ta'ala kawa manganyangi kita. Nah, jadi kada salah kita maambil barakat. Cuman sesuaiakan, ya kalo lah, sesuaiakan ke mana kita maambil barakat. Maambil sebab nang Tuhan betampai itu nang pas di mana sesuai fungsinya. Ya kah? Itu arti barakat. Bilanya haus, banyu tuh nang kita datangi, kita minum, kita pakai, ya kah? Bilanya handak menatak lawan daging, ambil lading. Saat menatak daging lawan lading tadi, seakan-akan hati kita tuh sudah mantap, ya Allah, ulun maambil lading, minta tolong lawan pian, tatakakan daging. Cuman ulun handak melihat kekuasaan pian, ulun ambil lading. Di lading ni Tuhan ai ulun melihat pian kawa menatakakan daging. Nah, kaya itu kayaknya mudahan nyaman dipaham ya kalau lah. Jadi apa aja nang kita pakai makhluknya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu ngarannya kita maambil barakat. Al-barakah ziyadatul khairil ilahi. Bertambahnya kebaikan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kita mengambil nasi aja timbul kanyang, berarti nasi ini, barakat nasi tadi ada tambahan rahmat dari Tuhan. Apa itu? Kanyang. Nah, ya kah? Bahkan ya kalau lah ada di dalam kitab hadis Riyadus Salihin, kalau kada khilaf, ada betiga urang nang di dalam guha itu tatutup lawan batu. Ya kah, batutup lawan batu, tatutup. Jadi inya batawasul. Arti batawasul itu inya minta lawan Tuhan barakat sesuatu nang dipintanya tadi, ada nang dipintanya tadi lah, amalan inya. Nah, ulun Tuhan ai nah, pernah ulun ketika ulun beduduaan Tuhan ai lawan bebinian, ulun kawa menahani syahwat ulun kada memperkosa lawan binian tadi. Hatan beduduaan, bahkan biniannya pulang menawari, "Nah Tuhan, barakat ulun kawa menahani syahwat ulun, bukaakan pang batu nih. Barakat amalan ulun ini nah, barakat amalan, bukaakan batu, begeser batu sedikit." Nah, cuman belum kawa keluar lagi. Nah, ini namanya barakat amalan, ya kah? Barakat amalan, ya termasuk bihaqqi mamsyaya hadza ilaika, ya kah? Barakat amalan. Nang kedua, ulun Tuhan ai bebakti lawan kuitan ulun, barakat ulun bakti lawan kuitan ulun, bukaakan pang batu nang menutupi kami di guha nih, begeser. Cuman belum kawa keluar. Nang ketiga, ulun Tuhan ai pernah menggaduhakan ampun anak buah ulun kambing. Nah, saat itu inya kabur, kadada lagi habarnya. Ulun gaduhakan bebanyak-bebanyak kambingnya, kada lawas datang bah bebanyak tadi. Aro diambilnya Tuhan ai kambing tadi, sedikit seikung sepanggal kadada meninggali lawan ulun kambing upah marahaguakan kambingnya tadi. Nah, barakat ulun kada sangkal Tuhan ai lawan gawian anak buah ulun. Ulun minta Tuhan ai nah geserakan batu nih. Nah, tegeser batu. Barakat amalan tu artinya tawassul. Nah, jadi betawasul itu kada dilarang karena Nabi Muhammad sudah nang malajari. Iya kah? Nabi Muhammad malajari. Tinggal kita aja lagi hati lawan Tuhan kaya apa hatan kita memakai makhluknya Allah. Bila kita memakai sesuai fungsi, jaka ibarat orang tuh handak nambal ban, jangan ke tukang urut. Seorang handak nambal ban bawa ke tukang urut, piciki sidin bannya. Mana uratnya jar sidin. Kebetulan pulang tukang urutnya picak pulang. Kada dapat urat sidin, nyata kada dapat urat, pucus. Nah, iya kah? Salah bawa lawan fungsinya, kada kawa kita melihat di situ. Handak misalnya menatak daging, menyisiki iwak, menyiangi iwak nah. Menyiangi iwak. Sakalinya aturannya nang diambil kan lading, ini nang diambilnya banyu. Nah, salah fungsinya ya kalau lah. Ya banyu ada fungsinya, lading ada fungsi, api ada fungsi. Api itu nah hatan benyala, surung ja kartas makannya, ditaguknya, nya fungsinya sesuai. Ya kah? Nah, cuman saat kita memakai barakat, kita mengambil barakat, tatap kita memandang bahwa si makhluk ini Allah bisa aja maulahakan, bisa aja kada. Artinya kada kawa bepasti. Ngaran gin barakat. Ya kalau lah, ngaran gin barakat. Tergantung Tuhan jua, artinya mahadang Tuhan kita. Kalau pang bilanya, oh, bilanya sugih sudah, nyata bebinian nih handak lawan unda, hadang dulu, hadangi Tuhan. Bah, muha unda nih bungas saja, ya kah? Bilanya ke pasar dapat aja dua tiga ikung nih. Cuman Tuhan kada handak, kada kawa jua. Biar sebabnya banyak sudah, cuman Tuhan kada handak. Artinya bila kita memakai barakat, memakai sebab, itu jangan sampai ada pasti, pasti terjadi, jangan bepasti. Kada kawa kita bepasti. Ada nang muha santai aja, aro sakalinya, ya kah? Banyak bebinian nang handak, padahal muhanya kaya sekurinjing ja. Nah, inya Tuhan nang mahandaki tadi. Jadi sabab tatap kita pakai, cuman kita maambil barakat ini punya ilmu. Ilmunya apa? Bahwa tergantung kabul kada kabulnya ada di tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi itu barang siapa diberitahu fungsi-fungsi makhluk Allah Ta'ala ini, seberataan makhluk Tuhan ini ada fungsinya. Tuhan handak batampai di sini, nah apa fungsinya? Saitu Tuhan menampaiakan dirinya, ya kah? Khalaqal khalqa lihikmatin. Allah Ta'ala menciptakan makhluk itu lihikmatin. Ada di dalamnya itu mengandung sebuah hikmat dan rahasia, Tuhan nak nampilakan dirinya. Kawa beapa-apa. Nah, sama itu. Ya kah? Jadi saat kita diberitahu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala macam-macam fungsi di alam semesta, hati kita pulang mantap memandang Allah Ta'ala, itulah orang yang diberikan kebaikan nang luar biasa. Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Orang nang diberitahu tentang rahasia makhluknya Allah Ta'ala untuk menampilkan kekuasaan Allah, itulah orang yang diberi banyak kebaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buncu lampin tuh ada ratik, ratik lampin. Bila bayi mencigu, andak di kapalanya. Haro ampih mencigu. Nah, ini urang bahari dapat rahasia ini siapa kah nang pemulaan? Ujung lampin tuh ada ratik model kain, kakanakan mencigu, tak andak di dahinya. Haro nang kaya buang kalimpanan mencigunya ampih. Hah, harat kala. Tuh ngarannya maambil barakat ratik lampin. Timbul kabul anak ni ampih mencigu, malihat Tuhan kawa maampihakan mencigu walaupun lewat ratik lampin. Nah, sama itu hati dah. Jadi kada ngalih ya kah? Sesuai fungsi itu orang-orangnya tuh. Termasuk obat-obatan nang dari herbal tuh orang-orang bahari kan tahu pucuk memucuk. Jadi ambil sidin nah, pucuk nini, pucuk nini, pucuk nini, ubat nini, jar sidin. Pucuk nini, pucuk nini, pucuk nini, ubat nini, jar sidin. Nah, asal jangan pucuk masigit ja nyawa, jar sidin, pacul. Lain ubat nitu, jar sidin. Nah, anu hikmat tuh diberi Tuhan. Gasan apa hikmat ini? Supaya kita melihat betapa kuasanya aku punya Tuhan. Nah, ya kah? Allahu Akbar. Mudahan kita apapun nang kita pakai, apapun nang kita ambil barakat, tetap di situ kita kada pernah melupakan Allah nang selalu betampai. Kulla yaumin huwa fi sya'an. Saben hari, tiap waktu Tuhan tuh kada pernah beranai. Pasti begawi. Gawian Tuhan apa? Betampai gawian Tuhan. Cuman kita kada melihat, picak. Nah, orang nang picak ini nih nang ngalih. Ya kah? Taitihi sesuatu nang kada nampak, padahal ada nang nampak di situ. Maka bilanya picak jar Quran di dunia, di akhirat picak lagi. Man kana fi hadhihi a'ma wa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Bila di dunia picak, di akhirat picak lagi. Mak guru jar ini menghina ulun banar Quran ini, mentang-mentang ulun picak. Nah, ini lain picaknya lain. Maksud picak di sini kada melihat bahwa di dalam gerak-gerik dan diamnya alam semesta di situ ada rahasia. Nah, ya kah? Ada nang talabih rajin Tuhan betampai banyu pelabuhan sini bati-bati lawan banyu Jam-Jam kan lain Tuhan betampai. Mun banyu pelabuhan ya kah ditatayakan lawan banyu Jam-Jam, banyu Jam-Jam ini talabih Tuhan betampai, kada sekadar hanya untuk diminum biasa, cuman banyu Zam-Zam ini ada labihnya, apa nang kita niatakan kabul. Ya kah? Pelabuhan kah apa sini, Tembokan kah? Tembokan lah, kan pelabuhan. Ya ilah. Padahal sama pada banyu, cuman di Jam-Jam ini Tuhan talain betampai. Nah, orang-orangnya nang diberi petunjuk, diberi hidayah, nang kawa melihat Tuhan betampai di situ. Ihdinas siratal mustaqim. Mudahan melihat lawan kebaikan Tuhan. Nah, Zam-Zam. Ma'u Zam-Zam lima syuribalah. Banyu Zam-Zam napa niat? Bahkan pian bila bahaji baumrah jar, mudahan kita berataan bahaji baumrah. Takana nih lah misalnya penyakit pangamihan, hatan tawaf kah, hatan apakah di sana. Ambil banyu Zamzam, niatakan di situ, minum bujur-bujur, beniat lawan banyu Zamzam tadi. Napa niatan kita? Mudahan ampih pangamihan. Jangan ampih bakamih lah. Mun ampih bakamih lain pulang kisahnya. Minta ampih pangamihan. Nah, banyu Zamzam, Tuhan talain betampai di situ. Jadi nang minta ampih itu pangamihannya, jangan bakamihnya, apalagi senjatanya nang hilang. Abut umanya kena. Iya kah? Minta kuat bisa jua di situ kalau artinya kuat tawaf, kuat anu sa'i, ya kah? Safa Marwah. Tabuat ai jua kuat nang itu ya kalau lah senjata mukmin. Nah, nang pelurunya kada habis-habis tuh. Iya kah? Banyu Zamzam. Bahkan nih lah, ini banyu biasa, banyu biasa, jar Abah Haji bahari. Banyu biasa nih nah, inya bisa labih betampai nang kaya banyu Zamzam, cuman dengan syarat si banyu biasa ini dipasani, dipandiri. Ya ma, ma'u Zamzam yuqri'ukas salam. Wahai banyu, banyu Zamzam kirim salam lawan ikam. Jadi banyu ini jar seakan-akan jadi mulhaknya dengan banyu Zamzam. Nang kaya banyu Zamzam, karena banyu Zamzam kita padahkan kirim salam ke sini. Banyu Zamzam kirim salam lawan ikam. Nah, ya ma, ma'u Zamzam yuqri'ukas salam. Karena Zamzam ini datunya banyu. Nah, datunya banyu. Jadi bila dikiau ngaran banyu Zamzam tadi model nang kaya ini patuh, banyu biasa nih patuh lawan banyu Zamzam tadi. Apa niatan kita? Bila pian tulak-tulak ke kampung, nang kampung itu pian ada geretek-geretek nang kada nyaman, banyu tu bacakan ja, wahai banyu, banyu Zamzam kirim salam lawan nyawa. Minum ai lagi. Ini mausir racun jar. Mausir racun. Cuman jangan jua racunnya diminum, wahai banyu, banyu Zamzam kirim salam. Tu ngarannya bunuh diri ya kalau lah. Ini kita nang kada tahu tadi, nang kada tahu banyu Zamzam kirim salam tu. Nah, ya kah? Anta labih Tuhan betampai di situ. Ini jariji nah. 10, jariji batis 10, 20. Cuman masukakan jadi ini ke ampun bini pian kada mau hamil. Tapi mun dimasukakan jariji nang 21. Jariji nang 21, apalaginya sampai mauk kepalanya muntah di dalam situ. Hah, lain kisahnya Tuhan betampai di situ. Iya kah? Nah, sama itu tah. Mudahan kawa memaham. Jadi itu arti barakat. Jadi kita minum ampih haus barakat banyu. Bolehlah kita menyambat barakat banyu, boleh, karena hati kita sudah belajar ilmunya, kita melihat Tuhan betampai di banyu. Kada ngalih kada. Jadi kadada istilah syirik, kada istilah kafir. Maka banyak wahini nang mengkafir-kafir akan, man kaffara musliman faqad kafara. Nang wani menyambati orang kafir sebenarnya inya nang kafir. Nah, sama itu. Ya kah, kita ambil nasi, kita makan nasi, timbul kanyang barakat nasi. Nah, kada ngalih kada. Hujan, timbul turun hujan, ada awan bakumpul, ya kah, barakat awan atau barakat misalnya panas nang kita di IPA rajin SD, SD ada kalau IPA panas jar memantulakan panas laut tadi ke atas, lalu awan tadi bakumpul, timbullah hujan. Nah, model kaya itu tah. Cuman tatap hati kita bahwa memandang luar biasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nah, itu arti barakat. Jadi Nabi Muhammad di sini sidin melajari tentang maambil barakat. Ya Allah, barakat orang nang meminta kada pernah inya putus asa biar kada kabul. Ya Allah, barakat orang nang ada cinta lawan pian, hatinya kada pernah melelek lawan nang lain. Ya Allah, barakat batis ulun bajalan ka masigit. Nah, jadi maambil barakat ini Nabi nang melajariakan lawan kita. Bila handak sugih, handak beduit, begawi, artinya dapatnya sugih barakat begawi, kan kaitu. Arti barakat tadi begawi kah, kada begawi kah, Tuhan bisa aja maulah sugih. Cuman terkadang Allah betampai ketika orang begawi, timbul sugih. Baubat kada baubat sama aja sebenarnya hasilnya di tangan Tuhan. Cuman Tuhan nyuruh, tuh nah ambil barakatku. Aku maandak batampai di situ, lalu baurut sidin, ya kah, misalnya baubat sidin, lalu sembuh. Sembuh itu datangnya di Tuhan. Ni pang gasan apa? Barakat baurut, barakat anu baubat. Nah, sama itu. Jadi tuh talain tuh tangan tukang urut tuh lawan tangan orang nang biasa, ya kah? Talabih di situ ada talabih. Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Surung batis ka lain kada mau ampih ka si lahu, ya kah? Ada nyurung batis ka sidin haru ampih ka si lahu. Kan talabih nih tangan nih. Talabih pada nang lain Tuhan batampai. Bila ka sini ampih, bila ka sini kada mau ampih. Jangankan ampih, bulu batis tabarubut habis kalau lah. Ampih kada ka si lahu. Ada nang tangan lihai mairik, mamirik acan. Nah, ya kah? Nang talabih tah sama pada mamirik jua. Cuman ada nang talabih, nang tapadas aja, padahal sama lomboknya. Kan tangannya diberi Tuhan di situ, diberi izin oleh Allah untuk menampaiakan kehebatan Tuhan, tangan sidin kawa maulah padas. Nah, makanya warung-warung tuh lain-lain pian acannya. Ya, ada aja orang nang anu apa tuh meneliti bila singgah di warung merasai acannya, hafal rasa acan ya, Pak. Saben warung dimakan disinggahinya. Napa janya kawan jua bayari. Ah, pulang. Iya kah? Tangan nang seikung acil anu misalnya acil ijum kada padas ya Allah. Ada acil Mariam nih modelnya. Nah, siapa kah tuh lah? Padas. Nah, kada gagampangan. Itu lain jua ya kalau lah. Artinya sama-sama kita, sama-sama bahwasanya kita apapun nang kita ambil barakatnya, tambahan rahmat dari Allah Ta'ala, kita selalu memandang hebatnya Allah Ta'ala nang batampai. Hebatnya Allah Ta'ala. Nah, saat kita tadi keluar pada masigit, keluar pada masigit, sama tuh lah orang nang anu, bilanya lahir jar tasungsang. Iyalah, lahir tasungsang, hidup urang nih. Bila lahir tuh tasungsang, hidup, maka jar anak ini beisi maunah. Bilanya ngarannya disambat, hatan kita kabungkalanan. Hatan katulangan, sambatnya ngaran nang lahir tasungsang ini nih, keluar aja tulangnya atau termasuk sekaligus tulangnya. Kada jadi takaitnya. Barakat, barakat siapa? Barakat orang nang lahir tasungsang. Adalah di sini lahir tasungsang lah ya. Nyaman kita sambat ngarannya ya kalau lah bilanya katulangan. Nah, sama itu. Cuman kadada pang kuitan nang mahandaki anak lahir tasungsang ya kalau lah. Sampai-sampai orang bahari hafal Quran kada, hafal hadis kada, amalan-amalan kada beisi nang bepantun. Sangkalang, sangkaling, tampurung bulu-bulu aja. Jangan tahalang, jangan tapaling, tujuh lurung nang dahulu. Wah, nang dahulu berarti anak kedua sudah nini atau ketiga. Mun anak pertama tuh lain pulang pantunnya. Sangkalang, sangkaling, tampurung babulu-bulu. Jangan tahalang, jangan tapaling, tujuh lurung nang banyak bulu. Nah. Hen orang bahari lah, cuman ujungnya pang nang harat putingnya orang bahari harat berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Siapa nang kawa maimbangi barakat la ilaha illallah nih? Han, kada gagampangan lah. Muntung orang biasa lawan muntungnya Habib Soleh Tanggul lain Tuhan batampai. Mun mulutnya Al Habib Soleh Tanggul, ya kah? Bila sidin baucap, bila sidin berdoa, seperti kilat menyambar kabulnya doa. Hah, talain ya kah? Syekh Khalil Bangkalan, sidin mulai Madura ka Makkah bejukung aja. Ka Makkah bejukung, jadi bekayuh lawan murid sidin, baca ikam jar sidin, jangan bebincalak, baca ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, kayuh tarus kada lawas sampai ka Makkah. Han, kada gagampangan ada kita jangan wani-wani bejukung ka Makkah. Ih, maampar jukung mulai Timbukan situ. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Tekum jar salahnya jamban urang tarujuk. Maka ada ayub pulang behera situ. Anu, supaya tukang kamera kalihatan jua tuh. Kasiannya ngamera urang aja. Nya itu pang urang ikhlas tuh lah. Ada maunya betampil lawan urang tuh, urang aja nang dilihatnya. Mun ganal hidung. Mun kada ganal hidung, ngalih behinak mulai. La ilaha illallah. Mudahan kita selamat berataan ya Allah. Jadi intinya kita hidup nih handak melihat Tuhan betampai. Itu rahasia Tuhan maulah makhluk nih. Khalaqal khalqa li hikmatin. Nah, pulang tarus. Kita tadi pulang, kami ni Tuhan ai, ulun ni Tuhan ai, nah doanya nih lah sambungannya, ulun kaluar pada rumah ka masigit kadada handak sombong, dan ulun kadada handak minta lihat urang, dan ulun kadada handak minta dangar urang, dasar ulun ka masigit ni handak baik. Ulun Tuhan ai handak baik. Dan kalau kawa dilabihi niat, bila bangun guring kaluar pada rumah niat handak berbuat baik lawan urang. Bilanya bangun guring beniat handak berbuat baik lawan orang, maka orang itu dapat pahala bahaji baumrah yang sempurna. Beniat ja hanya. Ya kah, beniat ja. Artinya bilanya di jalan ada nang papaci-papaci kapinggirakan, ya kalo lah. Bilanya ada paku-paku tangah jalan kapinggirakan. Bila ada anu ranting-ranting nang mancuir ka tangah jalan ditatakakan. Bila ada nang pina mangganggu lawan jalan mun kawa ditutupiakan, ya kalo lah. Tu beniat dulu, beniat handak baik dapat pahala haji umrah. Nah. Ya kah? Jadi niat kita ka masigit tadi handak baik, itu ja sudah, handak baik, kadada ka masigit handak mancuntan sandal urang, kadada niatan. Iih. Kadada ka masigit handak mangeker celengan masigit, ada jua ya kalo lah. Jadi bahati ai kita wahini ya kalo lah, ngaran maling nih pian dijagai ai, karena terkadang nang becucuntan ininya niat kadada terkadang mulai rumah, tapi kesempatan ada. Nah, kesempatan ini nang maulah biasanya timbul kahandak, ya kalo lah. Apa jar Bang Napi bahari? Ada kah sidin lagi tak? Napa jar? Kejahatan bukan hanya ada karena niat pelaku, tapi apa jar? Karena ada kesempatan. Nah, waspadalah, waspadalah. Nah, itu Bang Napi itu. Lain Amang Napi, lain pulang tak. Jadi waspada ai. Di masigit. Bah, guru, di masigit adalah maling jar. Maulah di tempat nang suci ada urang jahat jar. Makkah atau Abu Jahal lagi. Nah, maulah di tempat nang suci ada urang jahat jar, bisa aja ya kalo lah. Walaupun kada pasti. Jadi kita ya nang berhati-hati, waspada, jangan jua sinis lawan urang nih, maling, maling, sako nih maling nih jar. Maling nih jar. Kada sinis, waspada aja. Sama nih nang tukang jagakan parkir di majelis, terima kasih banyak ya kalo lah. Tolong jagaiakan, kaya itu nah, jagaiakan, karena bilanya pian melihat nang pina mencurigakan, curigai ja ya kalo lah, curigai, curigai, pina lilik, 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 muhanya kada pinandu kita misalnya, ya kah, tangkap bapanya mata. Mama. Padahal kan mamanya pian tapuk kam. Cuman ditakuni lah maksudnya, jangan jua nang langsung kaya interogasi di kepolisian, kasiannya. Takuni dulu anak bapak. Lawan pasan lawan jamaah jua, bubuhan pian bilanya HP jangan ditinggal di kantong kendaraan. Di kantong, ya kah, di kantong kendaraan tuh, di bawah lapak gin mun kawa jangan betinggal, karena wahini anu harat-harat alatnya nang mancungkil nintu. Nang kaya surat menyurat ya kah, bawa aja, bawa aja, jangan di bawah lapak. Karena berapa banyak kejadian ya kah, di mana-mana tuh dicungkil urang, dibuka urang lapaknya, anu tambus tangan tuh nah, apalagi tangannya pina kurus-kurus ya kalo lah, tambus ke dalam tuh duit dapatnya. Apalaginya bisa mencungkil kendaraan pulang, habis ai STNK lawan BPKB-nya dalam situ, nang kaya mendapat inya. Ya kah, dijaga, waspada lah. Waspada. Nah, itu waspada ngarannya. Ya kah? Kada usah jua pian maandaki di bawah lapak pian tuh jebakan tikus. Kada usah jua ya kalo lah. Anu jar menjagai jar, HP ku di dalam ada dua, dompetku ada jar, STNK ada, andaki jebakan tikus. Sakalinya handak membunguli maling, karo sorang nang kana. Ah, ngul jar. Padahal sorang ja maandaki. Nah, niat membunguli maling, karo sorang nang tabunguli. Ya kalo lah. Jadi bahati aja tuh, bahati. Lawan menyubarang ya kah, ada nang menjagakan, belilihat ai, walaupun ada nang menjagakan, belilihat ai. Kalau ada urang halus kah pian lewat, belilihat cangang kanan, cangang kiri dulu ya kalo lah. Ke bawah itihi jua kalau pina anu, apakah ada di bawah tu kulit pisang kah tadangsar, sian ya kalo lah. Lawan bulik nang bakandaraan ya kah, anu diitihi dulu nang di belakang tu bini pian kah lain kah. Ih, ini membawa kendaraan, wah, bebuat urang di belakang langsung aja membawa bati-bati. Padahal bini urang buliknya ke Pulau Sahari, ke Tambang pulang. Jar nang bini ni, abahnya handak membawa aku ke Indomaret saku ni jar. Handak membawai ke anu ni, bejajalanan ke bati-bati saku ni jar. Sekali sampai ke Timbukan situ, kenapa jadi ke padang pehumaan sini jar? Padang pehumaan diitihi, sekalinya lain. Laki seorang kada besesingut, nang membawa besesingut. Jadi lihat dulu ya kalo lah, acil lihat jua laki pian kah nang pian buati itu, kalau baju aja sama. Ih, kalau kejadian ya kalo lah, kalau pinanya belum ada pang lagi kejadian sama itu, kalau benar ya kalau jaga-jaga. Jadi niatan kita dasar handak baik ya kalo lah, handak baik. Bilanya ada labihan duit ya kalo lah, bebagi-bagi kita tuh handak baik ngarannya kita. Jangan sampai anu kada pernah lalu berbuat baik, dan bila kita tuh taniat handak berbuat baik, bersedekah misalnya, mun kawa langsung gawi. Karena orang nang bersedekah itu hantunya banyak banar. Kena aja jar malam jar, bisa berkurang tuh, asalnya handak menyumbang 10.000 bisa jadi 5.000 aja. Isuk aja gin pagi jar, ya nang bisa jadi 2.000 tuh. Kaputingannya anu aja gin sore-sore kena jar, handak menyumbang anu ke masigit jar. Aro putingannya masuk ke celengan, ting tong jar. 200 aja sekalinya isinya. Jadi bila berniat gawi ija ya kalo lah, gawi. Karena orang bersedekah tuh jar melewati muntung iblis 70 ikung. Jadi iblis banganga hatan kita membuat ke celengan tuh. Wah, jar iblis, jadi berat banar masukakan. Padahal duitnya setengah ribu aja jua. 500 nih, maka nang uwa-uwa tuh pulang. Nah, berat banar. Nah, kada jadi kan jar. Ih, sayangnya kawa aja nukar anu nih. Anu saparu Red Bull. Macam aja. Anu lucu jua ya kalo lah. Nya dasar kaya itu. Jadi bila kita bersedekah tuh mun kawa ya kalo, mun kawa jangan sampai tatunda niatnya. Apalagi kada suah lalu berbuat baik lawan urang, maginnya ai jangan. Malar banar manggaruguti ampun urang aja. Ih, bilanya bakumpul-kumpul, pancis minjam, rokok minta, ya kalo lah kan. Jadi jar kawan bepoko paru-paru aja lah jar kumpulan. Ih, bujur jua, kupu-kupu di atas awan, kupu-kupu di atas awan. Ada rokok kah kawan? Ih, kan kasihan jua kawan gitu nah, menyandang beban beisi kawan nang kaya kita nih, kasihan kawan. Maka nang dipintai ini pulang Suprapit pulang kawan. Nah, seorang ke sana kamari pakai Nmax, di mana harga diri lo? Oh, nang dipintai nih. La ilaha illallah. Ya kalo lah, jadi mudahan kita ke masigit, bangun dari guring tuh berniat handak baik kita. Sama ke majelis dasar handak baik, kada handak apa-apa kita. Nang dicari apa? Kesambungannya, karena jar sidin minta, ya Allah, ulun paliharakan dari murka pian, ulun minta ridho pian. Nah, sambungannya, maka aku memohon akan dikau bahwa engkau lepaskan akan daku dari api neraka, dan bahwa engkau ampunkan dosa-dosaku, karena bahwasanya tiada yang mengampuni dosa-dosa melainkan engkau. Jadi nang dipinta imbah kita maambil barakat wali tadi, barakat amaliyah kita tadi, ya kah, as-sailin ar-raghibin tu masuk ja wali di dalam. Napa nang kita pinta? Ya Allah, salamatakan ulun dari api neraka. Nah, api neraka. Artinya mun di dunia nih lah merasakan kesakitan-kesakitan kita, merasakan kesakitan-kesakitan itu sebenarnya Allah Ta'ala handak maulah kita nih rindu lawan surga. Nah, sama itu. Di surga tuh ya kah, jangankan nang paling sakit, nang sakit sedikit aja dihilangkan Tuhan. Nang kaya bahera kan, di surga tuh kadada lagi urang bahera. Jadi bilanya kanyang jadi paluh, bilanya kanyang jadi paluh, ya kah? Paluhnya harum pulang tuh bubuhan surga. Di dunia nih ya kah, nikmat kita bahera, cuman pang kada gampangan bahera tuh, takananya, takananya tuh lah, ada nang terkadang nang karas malatung. Ya kalo, bilanya gugur pada WC, dakum jar sarumahan mendangar. Nah, ada kasihan jua ya kalo lah. Kenapa garang jadi ada nang sakit-sakit supaya rindu barang lawan surga. Nah, ada jua tuh nang dipinta-pinta lawan Tuhan, surga aja Tuhan ai, nang mun dunia nang kaya ini, surga aja. Bahkan terkadang saking tuh lah kita behera tuh nikmat di dunia, di dunia nih lah behera tuh termasuk nikmat. Ada sedikit aja gin penyakit, kita bepikir handak maubatinya. Kada gampangan orang nang sakit behera ya kalo lah. Bila behera belah dua, bila behera belah dua. Kenapa jar Palui ini behera ini belah dua terus? Ih, jadi takun ai lawan dokter, "Dok," jar, "penyakit napa ya ulun nih," jar, "dalam sejarah adakah tercatat bila behera enggak belah dua?" Ih, kadada pang jar dokter catatan sejarah ada orang bila behera belah dua. "Napa ya, Dok, penyakit ulun nih? Surungi obat ini, obat ini, obat ini, tatap aja." Iya kah? Belah dua sakalinya, dipariksa ka mantri, melihat pang burit nyaman jar sidin. Dibilaknya burit, sintari mantri, sakalinya bulu burit tajarat. Kada gampangan, kada gampangan urang macam-macam ya kalo lah. Ada nang bila behera kada keluar, Dok ai, jar, tahinya. Bila behera kada keluar tahinya, kadada caplungnya. Biasanya kan blak ada plung. Ya, bila nyeblak ada plung. Ini plungnya kada dapat. Jaka ibarat orang minum kopi itu, ahnya kadada. "Kenapa," jar, "nih, Dok?" "Ikam tadi behera," jar sidin, "pakai apa?" "Pakai tapih pang," jar. "Di mana nyangkutakan tapih?" "Di kapala." "Sampai ke mana tapihnya?" "Sampai ke burit." Itihi di burit balambak tahi. La ilaha illallah. Macam-macam aja. Jadi kita handak baik tadi ya, Allah, handak baik. Bila di dunia disakit, anu, ternyata kita banyak kesakitan-kesakitan supaya rindu jar kita. Di sini nah kadada nang idealnya pang, kita ini berataan bisi masalah, cuman kita kawa nutupi masalah itu nah. Kawa nutupi masalah. Sini nang hadir-hadir ada nang tahutang, kasihan, tatawa-tawa aja inya mendangar kisah loco ya kalo lah. Cuman dibayari pintar ai. Ih, jangan tawa-tawa aja. Artinya setiap kita ini punya masalah, cuman kita kawa menutupi masalah itu karena nikmat Tuhan lebih ganal. Karena dalam bala tadi kita kawa mengganang lawan surga, itu intinya kita. Nah, ya kah, jam berapa sudah? Jam 9.30 parak. Nah, jadi tadi kita handak baik ya kalo lah, datang ke masjid handak baik. Arti handak baik, kita kada handak menggawi sesuatu yang dimurkai Allah. Yang terpenting jua kita datang ke masjid supaya khusyuk sembahyang kita, jangan sampai tadi tepadasak, karena al-ajalah minasyaitan wa ta'anni minar rahman. Bagasak-gasak itu dari syaitan dan santai itu daripada Allah yang bernama dan bersifat Rahman. Cuman nih ada catatan nah, bagus di dalam kitab Nasaihul Ibad, ada jar nang bedadas tuh bagus yang dikatakan oleh Hatimul Asam. Nah, bagus dicatat ya kah? Ada nang bedadas tuh bagus, berapa buting nang bagus? Lima. Yang pertama ini dari Rasulullah jar sidin, dari Rasulullah. Yang pertama bagus ya kah? Anu bedadas it'amud doifi idza nazala. Nah, memberi makani tamu apabila tamu tadi baelang, bila tamu tadi singgah. Nah, jadi bilanya ada tamu singgah, ya kah, sadang ai kaluarakan nang ada, kaluarakan nang ada. Teh kah, kopi kah, ya kalo lah, jangan teh lapas, banyu lapas, kopi lapas, artinya kadada lalu lapas ngarannya, nasi babungkus, ya kalo lah, rapat kada mau bebarian, nasi babungkus ngarannya. Jadi sadang ya kalo lah, anu, becapat mencariakan jamuan gasan tamu. Nah, cuman kita nang jadi tamu pulang bepintar-pintar, jangan sampai mentang-mentang orang beri makani ya kah, lalu kita sekahandak kita. Kalau kok pina orang gasan keluarga kah ada pulang, apalagi orang tuh membayariakan di warung makan. Nang rajin umpat ulun tuh lah minta rela, tolong jang dijaga anu marwah bubuhan pian, dijaga jangan sampai mentang-mentang dibayari orang sakahandak memesan lawan iwak lawan nasi. Ulun dua piring paman lah, jar, iwaknya arwana. Oh. Ini kada bapikir ngarannya. Orang kalau pina di kantong pas-pasan kah dipikirakan ya kalo lah, kasihan. Sidin lah nang tukang bayari iwak karing ja kapalanya pulang. Pian pang paman, ya aku sudah makan, jar, metihi duit bebaya mayu. Nah, jadi kita bapikir jua bilanya dibayari orang makan, jangan sakahandak, banyunya seberataan banyu dipasannya, habis kada habis orang jua bayari jar. Nah, Kada bapikir kita ngarannya. Nah, itu yang pertama, memberi makani tamu. Dua, tajhizul mayit idza mata, bilanya mayit tu meninggal, lakasi ja haragu. Nah, makanya orang-orang nang dahulu bahari ada aja nang menggawi itu malam. Cuman karena kita kada kaubaran, lalu malam kada digawi nang menguburnya nih. Ya, kalau lah mun memandii ada aja kita di sini. Tiga, wa tazwijul banat idza balagat, mangawinakan anak bebinian bila sudah balig, lakasi aja kawinakan. Karena apa? Karena bebinian ini fitnahnya terbanyak. Nah, jadi berhati-hati. Yang keempat, wa qada'ud daini idza wajaba, bayar hutang. Nah, itu bagus bedadas. Apalagi idza wajaba, bilanya sudah sampai tempo. Lakasi aja bayari hutang, termasuk meminjam lah, jangan melawa-lawasakan di rumah, minjam tukul jar, setahun kada dibulikakan. Lima, wat taubatu minadz dzanbi idza farata, bertaubat bila dari dosa apabila taubat tadi sudah liwarnya, liwat batas, sudah bertaubat, sadang bedadas ja bertaubat tuh, tagawi dosa, taubat, tagawi dosa, bertaubat. Nah, kemudian sambungannya kena faslun, wallahu a'lam bissawab. Insyaallah, malam Sabtu akan datang kita membaca manaqib Sayyidah Khadijah. Nah, nang membaca insyaallah, siapa semalam ngarannya? Ustadz Algi. Nah, ya kah, lawan Ustadz Apis, ya kah? Nurun Napis. Nah, mudahan jadi ulama jua ya Allah. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله.